حنا أمة ديمقراطية مع التزام معنوي باه نديروا من هذه الدولة دولة قانون. السلام عليكم خاوتي، صحافتكم. Voilà, je viens de parcourir un peu, le site web d'Algérie Part. Algérie Part, c'est un journal d'investigation et de décryptage qui me dit Moulin, qui s'arroge le droit d'enquêter très profondément sur les hommes politiques, sur la société, les événements internationaux. Donc c'est un journal d'investigation. Et il lui faut des journalistes d'investigation. Allah yarham al-walidin, Allah yarham walidikum. Vous vous moquez de qui? Vous vous moquez de qui? يا عبد الصمار نتاني نهضر معك، تا هو ولا الشيف تاعك ولا PDG. Une équipe qui تاعك ولا إلا عندك une équipe qui n'est même pas foutu de trouver un titre à son journal. Tu vas plagier les journaux à l'étranger تاع فرنسا. راك باغي زعما تولي كي Mediapart، Algérie Part. Je viens de lire des articles, des articles, c'est pas des articles, c'est des torchons. Tourner la vie de Saïd Bouteflika en 3 secondes, dans la vidéo. Voilà, la vie, le parcours politique. كان عند لي جيزويت ومن بعد ولا كذا ومن بعد ولات conseiller à la présidence. Est-ce que ça c'est des nouvelles? Est-ce que ça c'est une investigation que tu fais? ويتولي انت كي Mediapart. دير مقارنة ما بينك انت وبين إدوي بلينيل لو باترون تاع Mediapart تاع بصح. هذاك اللي عنده une institution ما عندهاش une équipe. Mediapart, elle a fait tomber des présidents et des présidentiables, des ministres, des chefs de région en France, qui m'a Fillon, plein campagne présidentielle, ça y est, c'est lui le président de la République. Mediapart, taïha bil Canaranchini. Avec 5 ou 6 petites brebis galeuses, dire l'investigation. Déjà, tu n'es pas impartial. D'abord, pour qui tu roules? Pour qui tu roules? Dans le Maghreb, il y a des interviews. Le Maghreb, il y a l'Algérie. Tu t'arroges le droit de dire Algérie partout, ou je fais des investigations, ou je fais. Mais qu'est-ce que tu fais? Tu fais rien du tout. انتوما مخربين. انت عبد الصمار، انت مخرب الاول. انت ورشيد نكاز وهذوك اللي راهم في الخارج راهم يسون ترين دو برير كوم دي بوريكو على راسنا حنا باغي تبدلوا لنا الجيري، باغي تطيحوا الجيري. علاش تكرهوا الجيري بلادكم كيما هكا؟ اسكو vous avez une dent contre l'Algérie? Il n'y a rien de positif dans vos propos. Dans vos articles, il n'y a rien de positif. ما كانش الحاجة زعما اللي تجبروها باه تقولوا الجيري صايرة بدات تطلع شوية ولا alors que c'est vrai. علاه ما تجبدوش لي شوز بوزيتيف؟ الجيري بارت. واش يجيب الذهب للحديد؟ يا واحد الحديد مصدي. انت تي كابابل انت de faire tomber des ministres corrompus. الكوربسيون راهي دايره حاله، راهي دايره واد. تجي تقول لي انت سو كو بوجدرا ادي بوتفليقه، سو بوتفليقه ادي ابو جدرا. كيس كون ا فوت دو بوجدرا هذا اللي عاطيه هذا؟ اون ا فوت كيس كون ا فوت دو بوجدرا. هاد لا فام هذيك هي كونسبوي سعيد بوتفليقه.
Ça fait partie de la démocratie. وين راهي المشكل؟ Il avait des gardes du corps, il avait pas de garde. وين راهي المشكل؟ Ça prouve que la démocratie existe chez nous ولا لا؟ Elle a conspué قالت له واش تجي دير هنا؟ Elle a conspué. Elle a conspué, elle a crié, ومن بعد. Nous, c'est ça qu'on veut. Nous, c'est ça qu'on veut. C'est la démocratie, c'est vrai. On veut la démocratie. Subhanallah. هنا c'est pas un point positif. علاه ما تقولش بلي ça existe la démocratie chez nous. واش دار سعيد بوتفليقه كونت لا كونسبي هذيك لا فام وهذوك اللي قاعدوا يقولوا اوني ليبر اوني منا واش دار؟ Il a réagi le plus normalement du monde comme tout politicien doit réagir. Il a regardé à droite, à gauche, il a regardé في la femme كيما هكا وحط راسها وراها زاد هضر مع بوجدرا وشور. اسكو راهي في الحبس؟ اسكو قاعد يحضروا اسكو صايد داوهم كاع؟ سبنا المخزن سبنا انا في المروك بيب الالجيري بالالجيري بارت تاعك ولا سي ان تورشون دو توت فاسون سي ان تورشون سي ان تورشون انا بار كيوريوزيتي قعدت نشوف باسكو شت المقارنه بغيت زعما دير كيما ميديا بارت tu peux pas arriver à ça tu peux pas même si tu pouvais ما تعرفش والواحد غير لي تبان له شي حدا يجي يحلنا هنا يحلنا ان بواط تاع جورناليزم لي فري جورناليست راحوا مرة مشى هنا لي فري جورناليست لي فري جورناليست لي فري انتلكتويل قتلوهم صاحبي انت ولد البارح ما تعرف ما تعرف ليستوار تاع الجيري تاعك تجي تحلنا ميديا بارت الجيري بارت روحوا خطونا بعدونا روحوا انت عندك الجيري بارت اي بعت لي كوريسبوندون تاعك بالريف بعتهم للريف بعتهم لبرماني عند لي روينجاس بعتهم للسودان بعتهم لسوريا بعتهم للعراق ابعتهم ولا قاعدين هنا من دارك لما بتي بيرو تبغى تطابط سور طون اورديناتور كاش ما تجبر دي انفورماسيون في انترنت ولا وتنشرهم. هذه هي الجيري بارت. الله يكشفكم اللي انتم جورناليست، الله يكشفكم بهدلتوا بينا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. احنا أمة ديمقراطية مع التزام معنوي باه نديروا من هذه الدولة دولة قانون.